Kuthathe imizuzwana engephi lahloma lahlasela amafu amnyama imbumba esiza nesichotho esibangele umonakalo kumakhaya aliqela kule lokishi. Iintambo zombane ezibeka ubomi babantwana esichengeni zithe natya ezitalatweni. Iipali zombane ziwiswe ngumoya obubhudla ngamandla. Ilokishi ayinambane yaye alukho unxibelelwano lwenethiwekhi. Bambi sele beqalile ukuqokelela amaziko onakeleyo khona ukuze bakwazi ukufihla intloko ngelixa besalinde uncedo. Imvula iqale ngapha uyibona ngapha ngaseQonce yabe kwajika kwamnyama yangathi kukho inkumbu ezayo. Xa njika ndijonga amehlo ndijonga ngapha ngase-East London kwabe kumnyama nakhona. Uthe udibanisa kwayo kwabe sekufika amatye amakhulu ethapha phezu kwezindlu zethu. Kwagcwala amanzi ezindlini ngaphakathi. Kwayilonto kubetha amatye kusebenza lonto kumnyama. UNkululeko Mfeketho ubuye esingxungxwini sele engasenawo umzi, ngoku uzama ukuvusa umzi wakhe. Ziifriji, zii-TV zifike ziphantsi ngoba ndifowunelwe bendisejophini. Ndafika izinto ziphantsi, ndazama uqokelela namazinki abetha kulaa mthi awangapha kwenye i-area ndawaqokelela kunjalo kunetha kunjalo. Kushiyeke iindonga zodwa kwamanye amakhaya ngelixa kutshabalale kwanto kweminye njengoko kwenzekile kuThami Makhananda. Ndava ukuba konakele ngaphambili, so xa ndifikayo bandifike sekunjena yonke into iphantsi. So ke andathatha ne-action because uba sekuleyithi kumnyama, so ndizokoleka kusasa ezinye izinto ndabe ndincedisa utata wam kuze kuye besekwekhona bose endlini. Babonelelwe nabo badinga indawo zokufihla intloko. Kwi-situation esikuyo ngoku asinazo ezinye indawo esinobafaka kuzo, so abo siye sababona siye sabaaccommodate iholo mabahlale sibafihla intloko sibancedise nento yotya because bamoshakalelwe into yonke. Ngelixa ezinye iintsapho sele ziqalisile ukuqokelela imbinana yamazinki ashiyekileyo ukwakha ngokutsha amakhaya wazo, kodwa kunzima kwabo bafana noThami abashiyekelwe ziziseko nje kuphela. Kwelinye icala amagosa enkonzo zikaxakeka kumasipala ombaxa we-Amathole athe bhazalala kuzo zonke iindawo ezichaphazelekileyo eqokelela iinkcukacha kumakhaya angabanga nathamsanqa. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa Newsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eQumrha, eMpuma Koloni.